สวัสดีครับสวัสดีแขกผู้บริทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านด้วยสวัสดีนิสิตนักศึกษาและคนที่รักในเรื่องของการดีไซน์และศิลปะขอบคุณมากที่เกียรติกับเราในบ่ายวันนี้นะครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Idea Police Talk by Tobias Rieberger ศิลปะและผลงาน Installation Art ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับจากศิลปินระดับโลกคือคุณโทเบียสนั่นเองนะฮะเราจะพูดถึงความสามารถและผลงานต่างๆที่ท่านสะสมมาแล้ววันนี้พร้อมที่จะแชร์ผลงานเหล่านั้นกับทุกคนนะครับแต่หนึ่งงานที่จริงๆผมมั่นใจว่าทุกคนที่น่าจะคุ้นเคยดีนั่นคืองาน Venice Biennale 2003 กับการเปิดทริกเกอร์โคมไฟที่มีตั้งอยู่ 7 ที่ทั่วโลกแต่เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านจะเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าแรงบันดาลใจต่างๆนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแต่งานในครั้งนี้ของเรานะครับเกิดขึ้นโดยการร่วมมือจากสยามพิวัตรร่วมกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดงานสัมมนาแบ่งปันความรู้เพื่อเผยประสบการณ์สุดพิเศษจากศิลปินระดับโลกและในตอนนี้นะครับผมใคร่ขอเรียนเชิญหนึ่งในผู้บริหารผู้อยู่เบื้องหลังการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่นี้นะครับขอเรียนเชิญคุณประสงค์นินบรรจงครับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมบนเวทีครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาหรือ Ideopolis Talk ของคุณโทเบียสดีเบอร์เกอร์ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยนะครับอุตสาหกรรมแฟชั่นนี่เป็นอุตสาหกรรมซึ่งใช้วัตถุดิบที่เป็นองค์ประกอบในการผลิตที่มูลค่าไม่มากแต่ end product หรือ end user ของสินค้าเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มได้มากนะครับกิจกรรมในเรื่องการสัมมนาในเรื่อง Ideopolis Talk โดยมิสเตอร์โทเบียสลีเบอร์เกอร์นี้จึงเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อต้องการสร้างโอกาสให้กับนักออกแบบนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักออกแบบจากหลากหลายนะครับฟังเรื่องราวฟังประสบการณ์ความสร้างสรรค์ของงานรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับศิลปินนักออกแบบระดับนานาชาติระดับโลกก็ว่าได้นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขออนุญาตที่เปิดงาน The Ideopolis Talk Tobias Rieberger อย่างเป็นทางการนะครับและขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับและกันนะครับ Ladies and gentlemen it's time for the Ideopolis Talk by Tobias Rieberger เสียงดังต้อนรับกับคุณโทเบียสครับ Yeah, hello everybody. Thanks for coming on a Wednesday afternoon. It's not so normal, I think. But the first one that you see here is a project that I made in 1993. So I was invited to the city of Yaoundé, which is the capital of Cameroon in Africa, that I would do drawings out of my memory of classic modern furniture. I made these drawings, very simple drawings, A4 paper, pencil, no measurements, no descriptions, no colors, no materials, just perspective drawings of these chairs. And then in the middle, the original one that I was having in mind when I was drawing it from the memory was the Rietveld chair. On the right side is an Alvar Aalto stool, on the left side is a Donald Judd chair. And the idea was that, you know, a certain kind of knowledge that I would carry and a certain kind of idea about an object would mix with somebody else's idea of an object through a drawing of mine. So it kind of was the idea that there would be a certain kind of mix of cultural knowledge in the object. So it's also not important that you know what the drawings look like. For me it was just important then how the chairs look like, because it's not about like what do I know or what does somebody else know, and it's about how do we interpret each other. And another object I made with a kind of similar strategy, I would call it, was this boat. That's the inside. It was completely built from mahogany. Another work I want to talk about, which is also quite old, and it's again has a lot to do with this idea that you as an artist are not necessarily really somebody who completely has control
over your own work. Why am I doing it is, I think, mostly because my idea of an artist is not necessarily this kind of classic idea of a genius who kind of creates his idea himself and just has control over the whole process from the beginning to the end. My idea is more of somebody who's a catalysator, somebody who like is able to change things, change information that he's or she's receiving, but then and then of course change it and then giving it out again. But what kind of information you get and how you receive it and under what influences you stand when you receive them and when you interpret them. Maybe a last thing I try to speak quickly about is these kind of spaces that I make since a while. That is one of the first ones in the Venice Biennale 2009, and it's called dazzle painting. And the idea, normal camouflage works that you have something in the forefront and you paint it in the way so it blends into the back. But this camouflage technique is more invented to kind of blend in objects kind of into themselves, meaning you see an object and you might see the shape of it, but you don't understand what it really is because the way it is painted, you know, all the significant shapes in the object itself get distorted. And I use this technique a lot because for spaces, mainly kind of functional spaces like restaurants, cafes, club, gas station, whatever. Because the basic idea about it is that I don't necessarily believe art is just something to look at. So it's also something that should be just there. Even if you don't look at it, it has an influence on you. And I don't even mean it in an esoteric sense, but I think there is something about art that is more in your brain than in your eyes. And so in a way, all these spaces are meant not so much to look at, but be so confusing that the information you get out of it by looking at it is rather minimal. So to kind of come close to an idea of that art might be something that is more around you and with you than just in front of you and you stare at it and it stares back, maybe we can kind of develop another. That's a sculpture. I mean, no. Let's just look at some of these images with these patterns. Okay, thank you very much. Sorry to be slow and only getting to like the early 2000s, but as I say, maybe rest later. Thanks a lot. หมดเวลามีใครมีคำถามอะไรไหมครับเรายังมี translator อยู่มีไหมฮะถ้ามียกมือมีตรงนู้นครับขอไมค์ทางด้านนู้นครับ Hi, can you explain more about the idea that the art that you do in the 2009 Biennale, that the art is around you, not perceived by the eyes, but you use a lot of like graphic elements in it? This, as I explained, you know, it's not this technique of camouflage is not something I invented. You know, I just found it. I think from my experience, there's much more about it, and you know, like I had always, when I was a child, my dream was always to own a Van Gogh painting, but not to hang it on the wall. My idea was I would love to sleep on it, you know, like just like put your face on it and close your eyes and sleep on it. And that was for me a much more interesting and much more intense way dealing with a Van Gogh painting. So I think, you know, there's other ways, you know, even if you close your eyes, you know, art can continue, and even maybe in your sleep, you know, and so that's something I'm just looking for. Other ways of
how I can still love and enjoy work of art, but not just staring at it. เริ่มต้นแบบพรีเซนต์ตัวเองยังไงแบบผมเชื่อว่าแบบเด็กๆทุกคนแบบมีความสามารถกันหมดในการที่จะเข้าไปในแกลเลอรี่พรีเซนต์ตัวเอง to art world อะไรอย่างเงี้ยมีข้อแนะนำอะไรกับเด็กๆไหมครับ I think you make good work and then, try to organize, I think like most young artists do, try organize shows and try make people come look at it and then, some people, it's not always just about the quality of the work, sometimes you need a bit of luck and sometimes, like if you go in galleries, there's a lot of bad work there and there's a lot of good work there, and so some of the bad artists had luck and some of the good artists are not there, so it's really hard to say. I mean, of course you have to make yourself seeable a little bit, but then I have really no idea. Would social networking help a little bit? Would Instagram, Yeah, of would course. Facebook with your work? Probably. I'm not on Facebook, I'm not on Instagram. Really? I use email sometimes. Really? Yeah, really. But maybe nowadays, yeah, probably. If I would be 20, maybe I would. คำถามสุดท้ายมีไหมครับ ทางด้านนี้ฮะเชิญเลยครับ last question for the day. So I saw that your work that you exhibit in Japan. So I want to know, like, in every places you go, is the place affected your ideas, or in any ways that for you to create the works? I just enjoy working in a more kind of difficult context because I really believe in problems. If you don't have a good problem, you cannot do a good artwork. แต่ตอนนี้ทุกท่านครับเสียงปรบมือดังให้กับแขกของเราด้วยนะครับคุณซูเบีย thank you very much. Thank you. Thank you. และโอกาสนี้ขอเชิญคุณชุติมากิจประยูรนะครับผู้อำนวยการกลุ่มบริษัทศิลปตกแต่งบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนะครับมอบของที่ระลึกให้กับคุณโทบีเอสด้วย and as you promise you'll be back in Bangkok again. แล้วการนี้ขอเรียนเชิญคุณวิริศวิเศษสินครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาผู้ประกอบการของเรานะครับขอเรียนเชิญคุณทัศนัยยานอุบลนะฮะคุณกิติรัตน์ปิติพานิชขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับ2016นะครับแขกผู้มีเกียรตินะฮะเดือนเมษายนนี้รวมตัวศิลปินทั้งหน้าใหม่ professional และ beginner ทุกท่านด้วยที่ศึกษานะครับมาดูกันนะและหวังว่าสิ่งที่ท่านพูดสิ่งนั้นโชว์มานี่คือแรงบันดาลใจดีๆนะครับและติดตามผลงานของท่านได้ installation art อันวิจิตรงดงามในเดือนเมษายนในปีหน้านั่นเองครับทุกท่านที่อยู่ในด้านนี้ครับอย่าลืมแบบสอบถามฝากด้านหน้าด้วยและปรบมือดังให้กับคุณโทเบียสอีกหนึ่งรอบ thank you very much and have a safe trip back home ขอขอบคุณมากครับผมผู้บริหารทุกท่านครับขอบคุณครับ